mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni programu yathu ya tsiku la lero. Monga mmene tamvera programu imene yautipatsira ndalongo School of Biblical Studies, amene akupitirizanso kudziwitsani kuti mwina mwayi wawo atsegula wa anthu amene angafuna kuphunzira Baibulo kwa zaka ziwiri. Amene okhala anthu amuna ampingo wa Khristu, mwina ndi m'bale wanu kandi mwana wanu, adziwitseni za uthenga umene. Tikumbukira kuti sukulu imene ndi yaulere kwa zaka ziwiri. Komanso pa programu yathu ya tsiku la lero tafunanso tilengerepo mwayi wozindikira kuti anthu ambiri timakhala ndi mafunso osiyanasiyana. Pamapero timapereka nambala imene mukuza kutumizira mafunso okhudza phunziro limeneli kapena okhudza Baibulo, tidzatha kukuthandizani. Komanso timatha kutumizirani phunziro limene mukumvera pa nthawi yanu imene inu mungakonde. Komanso timapereka mwayi kaya ndi mpingo kaya ndi munthu amene akozofuna kuti tidzatha kufika pamalo pano, tidzatha kukambirana mozama mangamba mafunso ena amenenso tingakhale nawo pa zinthu zokhudza Baibulo. Pa programu yathu ya tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, mmodzi wa membala wa mpingo wa Khristu kuchokera ku mpingo wa Khristu ku Area 36 ku Lilongwe. Komanso monga mwa nthawi zonse ndili ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mirundu ku Lilongwe, mmodzi mwa Nsanduliza. Pa programu yathu ya lero tifuna tikambeponso pa phunziro linanso limenenso lili lofunikira pa moyo wathu. Ichi chili chofunikiranso kwambiri chifukwa cha mmene dziko likuyendera. Tikukhala mu dziko limene pali zinthu zambiri zimene zasintha ndipo zinakasintha. Mwachitsanzo mwina tikakamba ngati za ulimi, timakumbukira bwino mbuyo mu podzala anthu ngati chimanga, timadzala mwina chitatu folofolo pa phando, timakolola ndithu. Koma popita pa nthawi adzathu azaulima kuti sititero apa sizitithandiza kuti tikolole bwino kwambiri, koma bwanji tiserere ndakutiuze kuti tizidzala chimodzimodzi. Ndetu peza kuti akadzalanso chimodzimodzi anthu akolola ndithu. Komanso pabwera ndondomeko ina kumanena kuti mizere ayi, koma udzingopanga timapando m'minda kudzala chotengera madzi adzisungika. Zikupitirira zikusintha ndithu. Kaganizidwe kameneka kakuoneka kuti kakubweranso mu zinthu zokhudza chipembedzo. Ndayi zambiri anthuso tikuganiza kuti ena akozodzera uku, koma chofunika ndi chimene tidzapeze pamapeto. Kaganizidwe kamene kakulowa mu mpingo. Makamaka mwina tikamakambanso za chipulumutso. Pala anthu ambiri amene mwina timaganiza kuti wina akozodzera uku, tonse tikapulumuka pali sinkhani imeneyo. Mulungu ngwachikondi. Mama kapoganizira amene mwina timachitira ulimi, ena amadzala chitatu amakolola, ena amadzala chimodzi amakolola. Amati bwana tikukolola. Njira yodzerera aliyense ayiona yekha kuti atani. Tufuna mutithandizepo makamaka pakaganizidwa kameneka kuti kodi ndikolondola. Makamaka apo kudza ndondomeko ya chipulumutso. Tikaona mu Baibulo, Mulungu anayika ndondomeko yokhazikika imene munthu angapulumukire kapena aliyense akozodzera kumene angafune chipulumutso akachipeza kumapeto. Ndazi ena anthu amafunafuna zoti Baibulo lili ngati nkhalango. Ena amapita kukathyola munkhuni, ena amakapezamo mankhwala momwemo, ena zinyama. Dabara Baibulo lili ngati nkhalango zokotengera kuti ufunamo chani. Ikabwera pa chipulumutso, m'bale wathu Namanika Malunje, kodi Mulungu anayika ndondomeko ya chipulumutso kapena zinangosidwa kwa munthu kuti aone kuti atani? Zikomo kwambiri. Pa nkhani yokhudza chipulumutso, sizili kwa munthu kukonza yekha dongosolo loti apulumukire. Kwakhala koyenera ndithu kuti Mulungu ndiye amene akonze ndondomeko kapena kuyika njira kapena kupanga pulani yoti munthu apulumutsidwe. Zimene zitulankhula chifukwa cha zimene taonapo makamaka kuchokera m'buku lopatulika Baibulo. Ndi phunzironso labwino limene mabweretsa makamaka kuti anthu adziwe kuti chipulumutso samakonza ndi munthu, koma amakonza ndi Mulungu. Mwachitsanzo pamene timaphunzira kuchokera m'buku lathu lopatulika Baibulo, tiyambira kuonapo mmene chipulumutso chidachitikira kwa anzathu a m'badwo wa Nowa. Nthawi ya Nowa
mulungu ataona mdziko lapansi makamaka poyang'ana zimene anthu akuchita, anthu ochuluka aunyinji anasankha kuchoka pa chifuniro cha mulungu, ndipo anthuwo anapatuka pa mulungu noyamba kuchita zofuna zawo. Choncho mulungu pamene anaona anthu akuchimwa, komabe poyang'anayang'ana bwino mdziko adapezamo munthu mmodzi wolungama, ndiye Nowa. Iye adakhala wolungama pa chifukwa chani? Tikamaona buku la Genesis chapter 6 pa verse ya 8 ndi 9 akuti, koma Nowa anapeza ufulu pamaso pa Yehova. 9 mibado ya Nowa ndi iyi: Nowa anali munthu wolungama ndi wangwiro m'mibado yake. Nowa anayendabe ndi mulungu. Anthu apatuka pa chifuniro cha mulungu, akuyenda mu zawo, ayiwala mulungu. Choncho mulungu anamva chisoni kuti anthu amene anawalenga kuti adzachite chifuniro chake, anthu akana. M'malo mwake atakana, ali kuyenda mu zofuna zawo. Komabe ngakhale anthu anasankha kuchita chinthu choyipa, koma mulungu akumuona Nowa amene akuti anali munthu wangwiro, anali munthu wolungama. Chidampangitsa Nowa kuti akhale munthu wolungama chifukwa kuti adayendabe ndi mulungu. Akamati kuyenda ndi mulungu nkuti nthawi zonse amafuna kudziwa kuti kodi mulungu amafuna nji kwa ine. Choncho akapeza Nowa amachita zimenezo. Choncho kuchimwa kutakula pamaso pa mulungu kwa anthu okha pa dziko lapansi, mulungu anaganiza kuti ayi ubweretse chilango kwa anthu amene amukana. Komabe pamene akukonza chilango cha anthu amene amukana, pafunikanso papezeke njira yoti apulumutse munthu amene ngolungama. Tikamaona tsopano mulungu pamene amapereka njira yofuna kuti Nowa apulumuke, isanabwere nthawi yoti awononge anthu amene anachita zoyipa. Pa Genesis chapter 6 tsopano tikabwera pa verse ya 14, pamene patsopano mulungu akupereka ndondomeko imene akumpatsa Nowa yoti agwiritse ntchito pofuna kuti apulumutsidwe. Pa verse ya 14 mulungu akunena kuti, udzipangire wekha chingalawa cha mtengo wa mnjale, upangemo zipinda mchingalawamo, ndipo upake ndi utoto mkati ndi kunja. Kupanga kwake ndi kotere: mlitali mwake mwa chingalawa mikono 300, m'mimba mwake mikono 50, msinkhu mwake mikono 30. Uyike zenera mchingalawacho, ulimalize ndi kusiya mkono umodzi pamwamba pake. Khomo la chingalawa uyike m'mbali mwake, nuchipange ndi nyumba yapasi ndi yachiwiri ndi yachitatu. Ndine taonani, ndipo ine ndidzadzetsa chigumula cha madzi pa dziko lapansi, kuti chiwononge zamoyo zonse mmene muli mpweya wa moyo pansi pa thambo. Zinthu zonse za mdziko lapansi zidzafa. Tikafika pa verse ya 22, chotero anachita Nowa monga mwa zonse adamulamulira iye mulungu, momwemo anachita. Amene anapanga ndondomeko kapena pulani yompatsa munthu wofuna kupulumutsidwa anapanga ndi mulungu. Choncho mulungu akunena kuti, pachifukwa chakuti ndiwononga anthu ochimwa, tsono ndapeza iwe Nowa ngati munthu wolungama, tsono kuti upulumuke uchite izi: upanga chingalawa chimenecho ugwiritsa ntchito mtengo wa mnjale, upanga utoto mkati ndi kunja, uyikamo zipinda mchingalawamo. Adamufotokozera kakulidwe ka chingalawacho. Tikamati chingalawa tukamba za mwina maswandingani kuti chombo. Ndipo atachifotokozera chombo mulungu, kumfotokozera Nowa kuti chombocho chikhale motere: usiya khomo limodzi komanso windo. Zonsezo tu mulungu anampatsira Nowa kuti achite muti achite menemo. Ndipo Nowa anatchera khutu kumvetsetsa china chilichonse chimene mulungu awumuza. Pa verse 22 anena kuti Nowa adachita monga mulungu adamuuzira. Pamene mulungu ataona kuti Nowa wachita chilichonse ngati mmene adamuuzira, ndi pamene inakwana nthawi yoti mulungu amuuze Nowa alowe mchingalawa mkati, komanso ndi apabanja pake. Moti Nowa ndi apabanja pake analowa mkati mwa chingalawa ndipo chinatsekedwa.
pambuyo pake pamene Mulungu amadzetsa mvula. Ndipo mvula imeneyi inadza malinga ndi Baibulo limanena kuti inadza kwa masiku 40 usana ndi usiku. Kotero kuti anthu onse amene anali kunja kwa chombo chimene Nowa adalowamo onse adawonongeka. Ndipo tikamawerenga pa 1 Petro chapter 3 verse yake ya 20 amanena kuti amene anapulumutsidwa mu m'badwo wa Nowa adalipo asanu ndi atatu kapena kuti 8. Choncho chipulumutso chimene Mulungu anapereka kwa Nowa anangochilandira kuti achite monga mene Mulungu anamuzira. Choncho tikaona pamenepa ndiye kuti pakuonetsa ndithu kuti opulumutsidwa ndi Mulungu opulumutsa amene amakonza ndondomeko yoti munthu apulumukire amakhala Mulungu. Zimene anachita Nowa. Apopo mwina zandikumbutsanso mwina nthawi zina timatha kuziona kuti tinaonapo malo ena amene mwina munthu akugwera mchitsime. Nde tofuna timuthandize chimene munthu chamachita mwina akukuwa kuno. Ndefe apanja timati timathoponya mwina chingwe. Nde timamuza gwira chingwe icho tikukoka. Nde kuti apulumutsidwe ife tambonyera chingwe ayenera agwire zimene tumuza tagwire. Koma akapanda zonse mphanda zimene tumuza apapanda tisarani sapulumutsidwe. Nde kuti tizikuonetsa ndithu kuti pa chinthu cha chipulumutso Mulungu ndamene amapulumutsa munthu. Nde Mulungu ndamene amayika njira kuti utsatire njira iyi, utsatire njira iyi, utsatire njira iyi. Pamene tikuona pa chitsanzo chabwino nkhani ya Nowa. Imene anthu ambiri timayidziwa ndithu. Tinakakhala anthu nthawi zina timagaza tinakakhala anthu amasiku ano pali zambiri zimene tinakalakwitsapo. Chifukwa amuza kutalika, amuza zakhomo limodzi mtengo. Mwina anthu nakati koma mbawa yani koma mbawa. Mjali upeza kuzambira ngolinga apa. Ulapa wakesha ulapa. Komanso pali zinthu zambiri mwina nakhala anthu amasiku ano tikadasintha kwambiri. Komabe Nowa atapatsidwa lamulo pabesa yake 22 chimene anena icha Nowa anachita mmene Mulungu anamuzira. Nde tikuona ndithu kuti pali chitsanzo chabwino chimene chikutionetsa ndithu kuti ikafika pa chipulumutso ndondomeko yofunika. Ndipo Mulungu amapereka ndondomeko yothandizira munthu kuti apulumutsidwe. Ndithudi. Popitirira pang'ono tiphunziraponso nkhani ina imene imapezeka m'buku la Yoswa. Nkhani imeneyi ikukamba za mzinda wa Yeriko umene kunenera kuti Aisraeli adutsemo. Ana Israeli aluchokera mu Aigupto alupita ku dziko la ku Kanaani. Anayenera kuti akadutse mu mzinda umene wa Yeriko. Mmene Mulungu amachitira ndi ana Israeli amayenera kuti agonjetse dziko limene adutsemo. Ndipo akagonjetsa Aisraeli amalowa muti mmenemo. Ndiye tsopano itakwana nthawi yoti Yoswa alowa m'malo mwa Mose akutsogolera Israeli. Ndiye tsopano aluyandikira mu mzinda umene wa Yeriko. Chimene anadzachita Yoswa adaona kuti ndi bwino mwamba mwapita mukalizonda dziko limeneli kuti tilidutse motani kuti tiligonjetse. Ndiye tsopano Yoswa akutuma anthu awiri kuti akalizonde dziko limeneli. Ndiye adalowa mu mzinda wa Yeriko. Ndiye atalowa mu mzinda umenewo adakalandiridwa ndi banja lina lake limene kunali mayi wina dzina lake Rahabe, amene Baibulo nthawi zina limamutsa kuti anali wadama. Komabe azondi polowa adakalandiridwa ndi mayi kuti amayi amene. Tsono kunakhala ngati kuti walowa mu mzinda umenewu mopanda chilolezo. Ndiye tsopano anthu amene adaona alendowa adakatsina khutu mfumu ya mzindawo. Kwabwera alendo achilendo, anthu amenewa kwafikira ku nyumba kwa Rahabe. Ndiye adatuma mtumwi kuti mutapita. Ndiye anthu achatapita kwa Rahabe adati anthu amene anafikadi koma oyenda chotere. Cholinga cha Rahabe adawabisa alendo aja kuti asamangidwe. Ndiye tsopano Rahabe atawayika alendowa mnyumba mwake wauza anthu ake dziko kuti alendo amene wapita. Ndiye kunadzachitika kuti tsopano Rahabe adadziwa kuti alendo awa chimene abwerera muno nchakuti. Ndiye timveko zimene Rahabe atalandirazo ndi adalankhula. Pa Yoswa chapter 2 tiyamba kuwerenga vesi lake la 9. Nati kwa amunawo, ndidziwa kuti Yehova wakupatsani dzikoli ndi kuti kuopsa kwanu kwatigwera ndi kuti okhala m'dziko onse asungunuka pamaso panu. Popeza tidamva kuti Yehova anaphwetsa madzi ndi nyanja yofiira pamaso panu muja munatuluka mwa Igupto. Ndi chija mudachitira mafumu awiri a Amori
okhala tsidya lija la Yorodano ndiwo Sihoni ndi Ogi amene mudawawononga konse. Ndipo titamva ichi mitima yathu idasungunuka, analibenso mtima ndi mmodzi yense chifukwa cha inu, pakuti Yehova Mulungu wanu ndiye Mulungu wa mmwamba umo ndi pa dziko lapansi. Ndipo tsopano mundilumbiriretu kwa Yehova, popeza ndakuchitirani chifundo, kuti inunso mudzachitire chifundo a m'nyumba ya Atate wanga, ndi kundipatsa chizindikiro choona, kuti mudzasunga ndi moyo Atate wanga ndi mayi wanga ndi alongo anga ndi abale anga ndi zonse ali nazo, ndi kupulumutsa miyoyo yathu kuimfa. Rahabe awafotokozera azondi. Ndadziwa kuti inu chimene mwabwerera muno kuti Mulungu akupatsani dzikoli. Tsono tidamva za inu kuti pamene Mulungu anakutulutsani mwa Igupto, zimene anachita paja anaphwetsa nyanja ija, inu mudadutsa powuma, kumene kudaonetsa kuopsa kwa ndani? Kwa Mulungu. Komanso Yehova adakutsogolerani kuti mugonjetse mafumu aja awiri okhala tsidya lija la Amoni, monga Ogi ndi Sihoni. Mudachita zimene ife titamva kuno, palibe ni mmodzi yemwe amene aganiza kuti mtima wake unalimba, udagwedezeka ndithu. Makamaka mafumu amene tikamaona m'Baibulo anali mafumu amphamvu, mafumu akuluakulu. Ndikupavoti wamkulu Jazateli nanga ife. Ndiye chifukwa chake tidamva zimenezo. Tsono taonani zimene ndakuchitirani. Ine ndakubisani anthu aja amakuta nini? Amakufunani. Ndiye tsopano kodi ndimafuna kuti inu mundilumbirire kuti kodi tsono poti ndakuchitani zabwino inu mudzantani. Mundilumbirire kwa Mulungu kuti mudzapulumutsa banja panga, atate, amayi komanso achibale anga. Rahabe atafotokozera mawu amenewa kwa azondi, ndi azondi adayafuna kuti ayankhe. Pa vesi ya 14 akuti, ndipo amunawo anati kwa iye, moyo wathu ndiwo moyo wanu. Mukapanda kuwulula chodzera ife, ndipo kudzakhala kuti pakutipatsa ife dziko ili Yehova, tidzakuchitirani chifundo ndi choonadi. Azondi akumuyankha Rahabe, chimene muchite ngati simuwulula chimene ife tabwerera, pamene Yehova adzapereka dziko kwa ife, tidzakuchitirani chifundo. Ndiye kuti choyamba azondi akufotokozera banja la Rahabe kuti choyamba chimene ayenera kusunga kuti asawulule chimene azondi watani wabwerera. Tikabwera pa vesi ya 17, ndipo amunawo anati kwa iye, sitidzachimwira lumbiro lako ili watilumbilitsali. Taona tikadzalowa mdziko ife uzimanga chingwe ichi chofiira pa zenera pamene watitsitsira. Ndipo udzasonkhanitsire m'nyumbamo atate wako ndi mayi wako ndi abale ako ndi a nyumba onse a atate wako. 19. Ndipo kudzakhala kuti aliyense akadzatuluka pa khomo la nyumba yako ku bwalo, imfa imeneyi ndi yake, tilibe kupalamula ife. Koma aliyense adzakhala ndiwe m'nyumba likadzamfikira dzanja, imfa imeneyi ndi yathu. Azondi afotokozera banja la Rahabe kuti nthawi imene azondi anali m'nyumba ya Rahabe, pa nthawi imene adawatulutsira pa windo, ndi azondi amanena kuti Yehova akadzati afuna kutipatsa dziko limene, ndiye chimene mudzachite inu mukadzamva kuti mdziko muno tsono nkhondo ikuyamba, ndiye zimene mudzachite, mudzatenge kasalu kofiira kapena kuti chingwe chofiira udzachitulutsire pa windo imene watitulutsira apa. Komanso china chimene udzachite ndiye kuti udzatenge abale ako onse ndi makolo ako mudzalowe m'nyumba imeneyo. Komanso musadzatuluke, chifukwa wina akadzatuluka nadzaphedwa, vuto limene liselandani silatu. Ndiye kuti azondi akupereka ndondomeko kwa Rahabe yonena kuti apulumutsidwire. Chinthu choyamba wamupatsa mawu onena kuti musawulule chimene tadzera ife.
chachiwiri mutenge kasalu kofira mudzayike pa windo pa zenera. Chinthu chachitatu pafunika udzatenge abale wako onse mudzakhale mnyumba. Ndipo chinthu cha nambala 4 aunena kuti munthu asadzatuluke pokhapokha ngati ife tidzakuze. Choncho imeneyi ndi ndondomeko imene azondi adapereka kwa Rahabe. Tikamaona m'buku la Yoswa chapter 6 verse yake ya 22. Ndipo Yoswa ananena kwa amuna awiri anazonda dziko, lowani mnyumba ya mkazi wa damayo ndi kutulutsamo mkaziyo ndi zonse ali nazo monga munamlumbirira iye. Pamenepo anyamata ozondawo analowa natulutsa Rahabe ndi atate wake ndi mayi wake ndi abale ake ndi onse anali nawo, anatulutsanso achibale onse nawayika kunja kwa chigono cha Israeli, ndipo anatentha mudzi ndi moto ndi zonse zinali momwemo. Rahabe ndi abanja ake anapulumutsidwa. Chimene chinapangitsa kuti apulumutsidwe, adatsatira ndondomeko yonse imene idapangidwa adapatsidwa kuchokera kwa azondi. Rahabe ndi abanja ake akadapanda kutsatira ndondomeko imene azondi adapereka sakanapulumutsidwa. Choncho chipulumutso chimapangidwa ndi Mulungu, chimapita kwa anthu. Koma anthu amafunika atsatire makamaka mmene Mulungu wauzira kuti achitire. Choncho monga taonera m'badwo wa Nowa, kuti Nowa ndi abanja ake anapulumutsidwa motsatira ndondomeko ya Mulungu, nalonso banja limene la Rahabe mu mzinda umene wa Yeriko linapulumutsidwa mwakutsatira zimene azondi adapereka. Ndithudi. Tikaonanso mu nthawi yathu ino ya Yesu, imene imatchedwa nthawi yathu ya Yesu. Monga taona kuti Mulungu amayika ndondomeko yokhudza chipulumutso cha wanthu, ifenso lero tili nayo ndondomekonso imene Mulungu anayipanga. Tikamaona pa Luka chapter 19 mu verse yake ya 10, pamene pali maonena kuti pakuti mwana wa munthu anadza kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Ifenso mu nthawi yathu ino Mulungu ataweramira ku dziko lapansi kuti aone ngati tichita zinthu zabwino, adatipeza kuti tonse ndife wochimwa. Chifukwa cha kuchimwa zidatipangitsa kuti tiperewere pa ulemerero wa Mulungu. Ndiye mmolomoti Mulungu asanabweretse chilango, anaona kuti ndi bwino kuti atipatse mwayi wa chipulumutso, kuti ngati ife tilephera tsono kutsatira chipulumutso chimene watipatsa, pamenepo chilango tidzachipeze. Ndiye chifukwa Yesu atafika kuchokera kwa Mulungu anena kuti chimene ndabwerera ndifunitsitsa kuti ndipulumutse anthu otayika. Tsono poyika ndondomeko ya kapulumutsidwe ka anthu iyeyo pamene anafa pa mtanda ngati mbali yake, chinthu china chimene anatiyikira chimapezeka pa buku la Mateyu chapter 16. Pa buku la Mateyu chapter 16 pa verse yake 18, pamene pali maonena kuti, ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazika mpingo wanga, ndipo makomo a dziko lakufa sadzawulaka uwo. Yesu poloyika ndondomeko ya chipulumutso cha anthu, chinthu chimodzi chimene anaona kuti chofunikira kwambiri ndiko kukhazika mpingo wake. Yesu atalankhula pa Mateyu 16 verse 8 kuti ndidzakhazika mpingo wanga, mpingo umene unadzayamba tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu. Tikamawerenga buku la Machitidwe chapter 2, mpingo umenewu utayamba, malinga ndi kulalikira kwa Paulo amaufotokozera kuti anthu amvetse kuti mpingo pakati pathu tikamauona tiona chani. Tikamaona pa Kolose chapter 1 mu verse yake ya 18, aunena kuti ndipo iye ali mutu wa thupi ekeleziyayo, ndiye chiyambi wobadwa woyamba otuluka kwa akufa, kuti akakhale iye mwa zonse woyambayamba. Paulo akuwauza Akolose kuti mukamaona mpingo umene Yesu anakhazika, muziona kuti limenelo ndi thupi la ndani? Thupi la Khristu. Ndiye chifukwa kuti Yesu ali mutu wa thupi mpingo. Apa buku lathu limene tawerengali anagwiritsa ntchito liwu la Chigriki limene amanena kuti ekeleziya. Choncho ekeleziya kapena kuti mpingo ndi thupi lake la ndani? La Khristu. Yesu anakhazika mpingo umenewu kuti limire ngati thupi lake,
kuti tsopano anthu okhala ku dziko lapansi ofuna kupulumutsidwa ayenera kuti alowe mu mpingo uti mpingo umenewo. Tilowa bwanji pa Marko chapter 16, pa Marko 16 verse yake ya 16 pali mawu: amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa, koma amene sakhulupirira adzalangidwa. Yesu atakhazika mpingo anayika ndondomeko yoti anthu ofuna kupulumutsidwa alowe muti mpingo umenewo. Ndiye kalowedwe kake pafunika kuti munthu abatizidwe m'madzi ambiri. Pamene munthu ali kubatizidwa m'madzi ambiri akulowa mu mpingo uti mpingo umenewo. Munthu akamalowa mu mpingo umenewo ndiye kuti ali kulowa mu thupi la ndani? La Khristu. Pa Efeso 5 verse 23 ndiye akunena kuti pamene mwamuna ali mutu wa mkazi, mchimodzimodzi Khristu ndiye mutu wa mpingo, ali yekha mpulumutsi wachani? Wa thupilo umene ndi mpingo. Choncho mu nthawi yathu inonso Mulungu anayika ndondomeko yoti anthu apulumutsidwire. Choncho ndondomeko imene anayika anakhazika mpingo, ndipo adayika ubatizo womiza m'madzi ambiri kuti munthu akakhulupirira mawu a Mulungu akabatizidwa alowe muchani? Alowe mu mpingomo. Choncho ngati ife tikhale mu mpingo umenewo titabatizidwa, ndiye kuti takwaniritsa mbali yathu pa ndondomeko imene Mulungu adayika pa chipulumutso chathu. Choncho taona magawo onse mwina atatu amene taphunzira. Taona mnthawi ya Nowa kuti anthu amene anapulumutsidwa adali mkati mwa chombo, ndipo onse amene anali kunja kwa chombo adawonongeka. Taona mu mzinda wa Yeriko kuti anthu amene anapulumutsidwa ndi okhawo amene adalowa mnyumba imene munali Rahabe. Onse amene anali kunja adawonongeka. Leronso Yesu pamene akhazika mpingo, ndiye Paulo akumasulira kuti tsono kuti Yesuyo ngati ali mutu wa mpingo, dziwani kuti ndi mpulumutsi wachani? Wa mpingo. Ndiye kuti tiyeni tipezeka so mu mpingo kapena kuti mkati. Aliyense amene adzapezeka ali kunja kwa mpingo limene thupi la Khristu adzakumana ndi zomwe zinachitika mu mzinda wa Yeriko. Amene anali kunja m'badwo wa Nowa zidzakhala monga momwemo. Penanso zimango ndikumbutsa mwina tikamaona nkhani ya Sodomu ndi Gomora. Pamene Loti ndi mabanja pake amene opulumutsidwa mzinda anawuza kuti achoke mu mzinda mmoja. Kutanthauza kuti amene anali mkati sanakapulumutsidwa koma amene anachoka. Ngakhale mwatsogolo mkazi wake anayang'ana mbuyo anasanduka chinthu cha njira. Chifukwa magazi ake anali mbuyo ndithu. Chinanso chimenenso pamene makamba za mpingo kuti thupi ndadzakumbukira pa Efeso chapter 4 verse 4 pamene akufotokoza kuti thupi limodzi ndi mzimu umodzi verse ipitirira. Akuti mpingo ndi thupi. Ndili kana pa Efeso chapter 4 verse 4 akuti thupi lipo ngati limodzi. Afuna kutanthauza kuti mpingo ulipo umodzi. Pamene Yesu analonjeza Mateyu chapter 16 verse 18. Kutanthauza kuti munthu akakhala kunja kwa mpingo umene Yesu anakhazika chipulumutso pali. Kapena munthu akafuna kunena kuti ine ndipulumutsidwa potere, ndiye kuti akusemphana ndi chipulumutso. Mwatithandizira bwino kwambiri chifukwa anthu tukhala mu dziko limene mwina ufulu kaya wachuluka mwina kapena tikhoza kutero chifukwa anthu tikupanga zimene tikuganiza. Anthu tikuona ngati chipulumutso khoza kupanga njira imene ngolota lero kuti lifuna mpulumutsidwe chita izi. Ena nthawi zina mangozora ingopempherani basi mupulumutsidwe. Koma nadzaona pa buku la Marko chapter 16 verse 16. Tatiwerengenso ndi 5 verse major mlembi anafotokoza chinthu china chofunikiranso kwambiri. Marko 16 verse 16. Verse 16. Amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. Tikati tione verse chipulumutso chili mapeto. Amene akhulupirira nabatizidwa ndi amene adzapulumutsidwa. Koma masiku ano anthu amati wapulumutsidwa ndeka yokhoza kukhulupirira kapena okhoza kubatizidwa. Anthu amafuna kunena kuti ubatizo ngosafunikira ukhoza kungopulumuka mwa maganizo ako kungokuza kuti wapulumuka. Koma Bible verse ndi verse yoveka bwino. Amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. Chipulumutso chili kumapeto ndithu. Iyayi tikuyamikireni m'bale wathu chifukwa chotithandizira pa tsiku la lero. Kwa omvera mwina tikhoza kukhala ndi funso pokuza program imeneyi komanso program ina. Program imeneyo alipo. Mukhoza kupita pa page yathu ya pa YouTube kungoyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies muzapeza maphunziro awo komanso ena ambiri. Komanso mwina timatha kumutumizira munthu lomvera pa WhatsApp pa nthawi kuti amvere nthawi imene angakonde. Komanso monga ndanena poyambira paja kuti mwina ena akhoza koma mutabwera ku mpingo kwathu mudzati tidzakambirane pankhani imeneyi, tidzamvetsetse bwino pankhani imeneyi, tidziwitseni, tidzakoza dongosolo limenelo tidzafika.
Pamodzi muyatu ya tsiku lali mnali ndine mbalo wanu Vinjero Gondwe komanso msanga uyu Namanika Malunje mmodzi mwa alaliki mpingo wa Khristu ku mitundu kulilongwe mmodzi mwa Nsanduliza. Kufikira nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona